pe kapav ki mo pas sa Jouma la san ki mo fer enn vwayaz Larabi. Pa kapav. Li pa posib. Li napa posib dan sa kominote la enn dimoun ki ghayour. Ghayour vedir li atase avek so din, li kontan so din, li soufer kan bann dimoun fer ditor bann mousalman, li soufer kan lennmi Allah li atak mousalman. Aster kouma enn mousalman pa pou soufer ki dan plas kot risala inn desann, dan plas kot Allah so risala inn desann, kot Allah so dernie liv inn desann, kot Allah so dernie rasoul inn sorti, azordi sa bann dimoun la, zot pe met fasad dan zot kominote, zot pe indwir fasad dan zot kominote, zot pe indwir dezord dan zot kominote, zot pe indwir haram dan zot sistem de gouverne, zot pe indwir fasad pou koronp leker de sa bann dimoun la. Kouma Allah pe dir dan Koran konsernan bann Yahoud, "Wa ushribu fi qulubihimul ijl." Bann mufassirin dir, "Wa ushribu fi qulubihim hubbal ijli." Allah dir ki kouma Banou Israil, ki fek travers lamer, zot inn trouv mirak de Mousa alayhis salam, kouma inn arive kan inn prezant devan zot enn ijl, enn vo an or, enn ti toro an or, kouma zot inn aksepte pou ador sa? Dan Koran. Banou Israil. Banou Israil fek travers lamer. Zot inn fek trouv Faraon inn nwaye, lennmi Allah inn nwaye. Zot inn trouv bann mirak ki Allah inn montre zot atraver Mousa alayhis salam, nef sign ki Allah inn donn Mousa alayhis salam. Answit, kouma sa leker la, li'nn aksepte pou ador enn vo ki As-Samiri inn done? Sa osi pa mo size, me selman nek zis pran sa pwin ki pwin, ki kouma sa bann Saoudien la azordi. Sa bann dimoun ki ti dan meydan jihad, sa bann dimoun ki pli boukou dimoun ti dan jihad, kan ti ena jihad dan ninport ki landrwa, sete bann dimoun ki ti pli boukou an poursantaz, ki'nn ariv sa kominote la, ki'nn ariv sa oummat la, pou li aksepte sa fasad la, e li res trankil, li pa fer nanye. Alor, Koran reponn, li reponn pou bann Yahoud, li dir, "Wa ushribu fi qulubihimul ijl." Bann, zot leker inn bwar sa koripsion la. Zot leker inn vinn enn leker ki aksepte sa fasad de ador enn vo an or. Alor, enn fwa ki'nn prezant zot vo la, zot inn aksepte pou ador li, zot inn oubliye lepase ki Allah inn montre zot bann sign atraver Mousa alayhis salam. Azordi, Koran inn fini ansegn nou, o bann frer. Koran inn fini dir, "Wa la tufsidu fil ardi ba'da islahiha." Sa later la ti ena sharia lor la. Sa later la, bann sahaba inn mars lor la. Azordi, bann la pe koronp sa later la. Kifer? Parski enn fwa ki lamas inn koronpi, kan lamas inn koronpi, kan lamas inn vinn enn lamas ki get zis so dounia, kan lamas so primordial dan so panse, so lakaz, kan lamas mizilman, so panse prinsipal, so tifi pou marye, kan lamas mizilman, so panse prinsipal, kan li pou mont lakaz, kan li'nn fini plonze dan sa dounia la, kan fasad shirk vini, kan fasad haram vini, kan fasad gran destriksion vini, so leker aksepte li. Allah subhanahu wa ta'ala dir, li dir, "Wa la tufsidu fil ardi ba'da islahiha." Azordi, zot pe fer koripsion lor enn later kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. E Koran fini dir, "Wa idha qila lahum la tufsidu fil ard, qalu innama nahnu muslihun." Kan dir bann la pa fer enn koripsion, zot dir, "Nou, nou vini, nou vinn pou fer tajdid, nou vinn pou fer reformasion dan lasosiete, nou vinn pou devlop lasosiete." Fasad la apel sa devlopman. Alor, bann koripter, bann mufsidoun fil ard, bann ki fer fasad lor later Allah subhanahu wa ta'ala, zot vinn kom reformater. Zot kone ki zot pe reforme? Mem reformasion ki Firaoun ti pe fer. Wa qala Fir'aunu dharuni aqtul Musa walyad'u rabbah inni akhafu an yubaddila dinakum aw an yudhhira fil ardil fasad. Se sa ki Firaoun ti pe dir Banou Israil ek bann Ezipsien, kan Mousa alayhis salam inn paret, li dir, "Mo per, atansion ki Mousa alayhis salam, li met fasad dan zot din. Li met fasad lor later." Savedir kisannla ki pe fer fasad la? Mousa alayhis salam. E kisannla ki pe fer reformasion? Firaoun. Alor, azordi zour, kan Sudais li mont lor mimbar, li dir, "Ash-shab al-mujaddid al-mulhim", li dir le zenn ki inspire par Allah, ki vinn pou fer reformasion lor mimbar Al-Haram Al-Sharif. Lor mimbar Haram Al-Sharif, kot din inn sorti, pe servi pou kosionn sa koripsion ki MBS pe fer la. Ki kalite zis mousalman? Mem to dan Moris, to pa santi to leker soufer, to bizin al get enn dokter leker pou al get halat to iman. Si to trouv sa kantite fasad la, lor later kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn marse, kot sahaba finn donn so disan, zot inn donn zot larzan, sahaba inn kit tou dan Makka, inn al dan Madina san nanye, zis avek enn bout linz. Si sa pa fer soufrans dan to leker, to bizin reviz to pozision anver ummat Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "La taqumu as-sa'a." Zot anvi konpran ki pe arive dan Larabi? Pran sa hadith la. "La taqumu as-sa'a", Kiyamat pa pou vini. "Hatta talhaqu qabailu min ummati al-mushrikin, wa hatta ya'budu al-asnam." Sa parol mo Habib sallallahu alayhi wa sallam. 1443 bann ane de sela. Li pe inform so kominote e li pe inform bann Saoudien, bann Arab, ikonpri bann Golf, Qatar, Koweït, tou sa bann pei Golf la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, Kiyamat pa pou vini osi lontan ki enn parti dan bann tribi de mo kominote, zot napa ador idol. Kan leker la inn fini ranpli avek fasad, kan leker la inn fini ranpli avek lahu wa la'ib, zwe, divertisman, alor dan sa letan la, li vinn fasil pou ki kan introdwir idol, zot aksepte idol. Se pou sa ki bann zanfan Adam alayhis salam, zot ador idol, answit Allah inn bizin anvway Nouh alayhis salam. Se pou sa ki Allah subhanahu wa ta'ala finn ansegn nou, bann zanfan de Ismail alayhis salam, zot ador idol, answit Allah inn anvway Rasoulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam.